Aleuh nyan nyang peucantik-cantik teuka toe nikah, cét ya Allah habéh péng 700 koh cét muka. Nyang aneh jih lagée artis Jepang, muka putéh keunoe itam. Nyang ka tajak beuet, nyang ka teugabong dalam jamaah, alhamdulillah. Cuma jak beuet nyoe tujuan peue? Jak beuet lhée boh. Peurtama, tauhid mangat taturi Allah. Keudua, fiqah mangat sah seumayang. Keulhée, tasawuf mangat jeuet tajaga amalan. Keupeue teuma tabeuet-beuet tauhid Allah hana tatem turi. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilée barô taturi Allah. Meunyoe droe hana turi, Allah pun hana turi. Maka meunyoe hana tatem jak beuet, Allah hana turi. Kiban taseurahkan salat kepada Allah. Inna salati, bahwa sungguh seumbahyang lôn, wa nusuki, ibadah lôn, wa mahyaya, udeb lôn, wa mamati, maté lôn, lillahi rabbil alamin, lôn seurah keu Droeneuh, ya Allah. Allah tan taturi kiban neujaweueb. Maka cara turi droe, arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilée dari pané jeuet tanyoe, dari asal pané jeuet tanyoe dan ho tajak lheueh nyoe dan peubuet lom. Nah. Tanyoe dari pané jeuet. Hom nunggu ku thèe-thèe kam jongok keunoe. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula. Bak isi titék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia. Bak isi titék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia. Bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Tanyoe jeuet bak ié sititék. Peue ié? Peue ié cindoi? Ié mani hina, tapi jeuet keu ureuëng. Ié sititék. Cuman, tanyoe 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Watée seumeunjak mani, Allah peurintah malaikat, "Ya malaikat lôn, cok tanoh bacut boh dalam mani kam ayah. Teuntang teuh tanoh neucok inan kubu teuh meuninggai." Maka jih kubu na payah meudawa-meudawa lé. Nyang na lahé lôn buloh na kubu keudée tuha. Na nyang lahé keudée tuha untuk kubu keunoe lôn buloh. Na nyang lahé lôn buloh kubu Banda Aceh. Pat tanoh geucok inan kubu teuh meuninggai. Walaupun tawasiat, nyoe neuk maté-maté lôn ka tanom lôn keudée u Jawa Barat. Soe keu jak ba Jawa Barat keuntô that. Tanom lôn buloh kira Jawa lôn buloh ju keudée. Nyoe neuk meunyoe maté-maté lôn ka tanom lôn rak uneun rumoh. Paih maté rak uneun rumoh gob, keuban neuk kueh. Tanom rak wie sama cit. Gaji wasiat na nyang payah tapeuturot, na nyang hana. Eh? Ha, jipat nyang geucok tanoh inan kubu teuh maté. Alheuh nyan, tanyoe geupeujeuet lé Allah dari ié nyang hina bék sombong. Ié nyang hina bék sombong. Penyebab sombong nam boh. Pertama, sebab sombong ureuëng kana cantik dan tampan. Nyan penyebab. Kedua, sombong ureuëng kana na ilmu. Ketiga, sombong ureuëng karena na ibadah. Keulhée, keupeuet, sombong ureuëng karena banyak kawan. Keulimong, sombong ureuëng karena na hartawan. Keunam, sombong ureuëng karena na jabatan. Nyan seubab-seubab sombong geutuléh lam kitab. Cantik geubri lé Allah bék sombong. Cantik nyang asli kon peucantik-cantik. Nyoe peucantik-cantik teuka toe nikah ka boh bulée keunéng. Padahai nyan lam hadis geulaknat. Meunyoe kata hadis laknat nan desya rayeuk nyan. Asai na kata-kata laknat nyan desya rayeuk nyan. Jadi krup bulée keunéng desya. Keujeuet ibu-ibu nyang na keureuja bak salon cét-cét bulée keunéng gob ka jeuet biôh. Péng haleue tapi hana beureukat. Péng haleue tapi hana beureukat, kana buet ka neujak krup bulée keunéng gob. Ma meunyoe bulée keunéng ka abéh neukrut, tinggai beujungkat keueng ka hi awak nyoe lam seulawah. Nyang pré-pré pisang dan tajak u banda. Ha? Aleuh nyan nyang peucantik-cantik teuka toe nikah, cét ya Allah abéh péng 700 koh cét muka. Nyang aneh jih lagée artis Jepang, muka putéh keunoe itam. Na desya Teungku. Hubbut tazayyun, cinta solek pintoe Iblih. Nyang keujeuet dara barô jareueng seumayang, ka meuiblih. Ha? Keujeuet tajak bak dara barô payah baca ayat kursi. Ha? Cét-cét droe. Ho ka lôn peugah nyan. Cantik. Nyan cét-cét droe desya. Teungku peukeureuténg ôk, lé rebonding ôk na desya. Tanyong bak gurée teuh seumeubeuet. Sabab na bonding nyang desya na nyang hana. Toh bonding hana desya, woe inoe éh cok ôk pasoe lam koran, ju gusok bak lakoe. Teupat, insya Allah teupat. Malam neugusok, singoh beungoh keureuténg lagée Indomie maté kompor. Hana masalah nyan. Nyan keu bonding cit teupat. Tapi nyang masalah nempel ubat bak ôk teuh tamanoe hada han trok ié. Nyan masalah. Makanya peureulée meurunoe iéleumé fikah meunyo tatu'oh kiban cara mangat sah seumayang. Toh-toh nyang nempel bak tuboh nyang han trok uduk. Maka enteuk peugah bagian nyan. Nyang keudua, sombong ureuëng. Kareuna na ilmu, bacut geubi malém lé Allah, embong maté mu. Kalon gob ngon iku mata. Awak beuet lapéh kitab. Thang droe bak teungoh ju geubeuet. Ulama kitab geukarang hana sombong. Al-Fakir menuliskan sebuah kitab mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang Al-Fakir geusebut. Nyang kitab geukarang. Geutanyoe kitab ulama tabaca salah baréh lom. Meutuléh daripada tajeuet baca dara padé. Simalam beungoh ada rumpok surah. Nyang kitab Jawoe, nyang kitab Jawoe masalah, baréh sama-sama. Cikalon dalam kitab Siyarus Salikin bak bab akikah. Ibu dan ayah sunat pada hari ketujuh daripada lahirnya, pertama menamakan bayinya. Kedua, sunat menghakikahkan laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing. Dan ketiga, sunat mencukur rambutnya, bak puwoe nyan na meuho. Nya kambing. Uroe hakikah botak kaméng gob. Itu nyang lé ureuëng peue jeuet meunoe bulée kaméng ka gadôh. Hai, lam kitab ubé raya geutuléh, kuseupeu kitab dek. Sunat kasih nama bayi, kedua sunat hakikahkan laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing, dan sunat mencukur rambutnya kambing. Padahai rambutnya bayi, salah puwoe. Makanya kitab ulama tabaca bék embong that. Nyang meuntang-meuntang tanyoe ureuëng dayah, tarumpok surah seumayang janazah ureuëng agam ulée u Teunong, ureuëng inong ulée u Barôh. Woe dari dayah jungkat keu ju teungku imum, peue hana neubeuet di droeneuh? Manyét peuduek ulée keunoe sagoe-sagoe, ureuëng agam ulée u Teunong, ureuëng inong ulée u Barôh, meunan geutuléh lam kitab, peue hana muphom droeneuh? Teungku imum, hana muphom. Neubeuet, neubeuet. Duek gob teungku imum, duek droeneuh, manyét-manyét salah peuduek. Ekstrem that jeuet keu teungku. Padahai seumayang manyét memang na surah, ureuëng agam ulée u Teunong, ureuëng inong ulée u Barôh. Na surah meunan. Kareuna dong imum ureuëng agam mantong bahô, dong imum ureuëng inong mantong pusat. Kareuna ureuëng agam leubeh brat desya ék bahô gaki. Ureuëng inong dong imum mantong pusat kareuna brat desya ék pusat wateuh. Ulée hana geutôb, babah hana seungab. Hah? Ha, mari keunong droe kan? Mari. Ha. Tapi, barangkaho sah, oh, meuseulangok, teungku gampông lôn, ho-ho galak teungku imum peuduek ulée. Sah, sah. Ureueng agam keudeh ulèe pih sah, ureueng inong keudeh ulèe pih sah. Barangkaho sah, asai bèk manyèt neupeudong. Tapeudong hana jeuet seumayang, masa imum dua boh. Jadi tanyoe jeuet keu teungku bèk ekstrem that, beu es krim, beumamèh. Bèk lé, ron mak meunyoe meurumpok meulintèe teungku na galak lé. Ka teulat. Ka abéh neupeukawen baru peugah galak. Jameun teutok teungku rumoh hana kupu, hana mata. Adék-adék nyang agam-agam jak beuet. Malém, lôn jak beuet, jak sikula tamat man. Tapi jameun sampoe nyoe that teuingat keu Walidi. Tiep woe sikula geupeudong hanjeuet mabai. Glah dua lôn beuet, geuseumeubeuet glah sa. Glah lhèe lôn beuet, geuseumeubeuet glah dua. Tiep geupeudong aneuk murit ikalon lôn. Teungku, dong, ka iem keudeh. Kumohon bak Walidi, Walidi, bèk neupeudong, ikalon lé aneuk miet dong. Nyan teutap pada pendidikan bah na geupeureumeun tanyoe. Aneuk miet wék-wék lé na balèe, dong ku, preh teumalam peudong kah. Ya. Nyang ubit-ubit jak beuet. Malém singoh. Ci meunyoe meulintèe na teungku kok brat seunang. Nyoe puasa ikeue. Demo. Allahu Akbar. Ilikot mak tuan. Mayuk, miwa, seunang mandum. Nyan ureueng inong teukeubit teungku imum, ka geuteukeubit kat salop tabeng, soe imum. Teungku imum salop yue beuputôh tabeng-tabeng gob. Dara barô likot. Teungku imum su balagak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya Allah. Dara barô hati berbunga-bunga. Sampai teungku imum habéh baca ayat geurukuk, Allahu Akbar. Makmum beurukuk, dara barô kapaloe hana baca Fatihah. Bak deungoe Fatihah teungku imum ka tuwoe Fatihah droe jih. Tinggai la sholata liman yaqra bi Fatihah kitab, tan seumayang tan Fatihah, pada tan dah geudeungoe rukuk aju bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Na jamaah sampéng agak bangai bacut jukée. Hoi, peue Fatihah deungon rukuk? Habéh reuloh seumayang gob teubom sijik gara-gara jih. Makanya meunyoe peureulée meurumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Peue lom nyang cantik-cantik, hana treb iteumé po teungku gampông. Teungku bai ék beuet teubalée teungku. Aneuk miet barô ah? Barô teungku. Pat gampông? Matang Supéng teungku. Kuliah na jak lé, ka tamat teungku. Tamat peue? Man teungku. Kan kuliah Fakultas Perguruan Tinggi Kebidanan Kedokteran, kerja bak bank. Hana galak teungku, lôn galak jak beuet. Alhamdulillah. Keu teungku na galak, insya Allah. Ladée teungku, breueh, breueh. Nyan teungku, 3 minét ateueh kitab, 6 minét ateueh jih. Malam singoh ilakée ék teungku laén geukheun, bék mayang bak ulée até. Sabab meunyoe ék teungku laén, meuramah icok keu jih teuk. Sakét ulée, koyok peunoh ulée, teutap ék beuet. Idong teukeudikui roh keu tangah. Wah, lôn, ayah nyoe nyoe. Dikheun lé murit, "Teungku, kan tron keudeh sakét ulée." "Memang." Sabab nyoe ék teungku laén icok gob. Uroe Jumat ka trok mak Matang Supéng jak saweue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho mi jak?" "Jak kalon sinyak teungku mondok dayah." "Alhamdulillah." "Barô mi?" "Barô." "Oh nyoe. Soe nan?" "Si Pulan." "Oh, balée lôn ibeuet teungku." "Oh, alhamdulillah." Teungku jaga-jaga siat-siat lôn lam plôk, lam plôk. Geutameupai jaga bak teungku nyan lom. Hana treb 2 buleuen ka gak lakée, puwoe gampông, teungku peudong dayah, ummi ka jeuet keu ummi. Trok jamaah uroe raya jak com jaroe teungku, ka com jaroe ummi, ummi 2 buleuen. Makanya adik-adik jak beuet. Nyang inong-inong jak beuet, ka hana jeuet keu teungku inong, beujeuet keu inong teungku, ka beureh. Ha, mana iron mak-mak nyoe peureulée meulintée teungku bahagia. Jadi jeuet keu teungku bék sombong. Kiban cit, beurumeh-rumeh. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi Muhammad geubangkét keunoe bumoe yue peugét akai ureuëng. Maka innal insan surataini, manusia dua bentuk, na khalqa wa khuluqa, bentuk luar, bentuk dalam. Dari dua bentuk bercabang peuet, na manusia lagak luwa dalam. Soe? Rasulullah. Nyan lagak luwa dalam. Nyang keudua, manusia lagak luwa hana lagak dalam. Soe? Abu Lahab. Ka jeuet nyang lagak-lagak, nyang cantik-cantik, brôk akai, aneuk keumuen. Abu Lahab. Nyang keutiga, manusia hana lagak luwa, lagak dalam, Sabit bin Qais, Bilal bin Rabah. Fisik kurang, tapi dalam ku lagak. Sabit bin Qais ka geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, suami lôn teugeudong ngon sahabat laén weueh lôn. Peue jeuet, sahabat laén kon idong mancong idong-idong, suami lôn hana peugah. Tapi suami lôn paih gét akai, maka cinta lôn keu gobnyan hana gadôh-gadôh." Ureuëng lagak luwa, lagak dalam hana lagak luwa, teumaté sapat ngon Sabit bin Qais dan Bilal bin Rabah. Nyang keupeuet, na manusia luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal. Tapi nyang poh Abu Jahal aneuk muda. Ya, aneuk muda nyang poh Abu Jahal. Nyang keujeuet meunyoe kon peumuda nyang geurak buet agak rumit bacut. Karena peumuda nyan tulang punggung, depan aneuk muda. Nyang poh Abu Jahal aneuk muda. Ya. Jadi, cucukkan peudeueng bak boh fa Abu Jahal. Rhot Abu Jahal teugudah. Nyan ban keukuatan aneuk peumuda. Maka sesuai lagée Abu peugah bunoe, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bittihad, la ittihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeursaamaan, han meurumpok keubeursaamaan meunyoe kon maaf saling memaafkan. Jadi, uroe nyoe idong acara karena na keukuatan, na maaf memaafkan. Maka jeuet keu teungku bék sombong-sombong. Sabab sombong kana ilmu. Nyang keulhée sabab sombong kana na ibadah. Na ibadah sombong ureuëng. Nyan jak u haji, gohlom geujak kana putôh gampông. Teungoh tawaf, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika labbaik. Innal hamda wa ni'mata la syarika lak." Cok kirém ngon gampông. Pak nyoe, pak pintoe Ka'bah. Sombong. Nyang geuwoe haji tajak saweue, "Assalamualaikum, Hajah." "Waalaikumsalam." "Sehat, Hajah?" "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Pajan ka trok, Hajah? "Kalau telepon, insya Allah, alhamdulillah." Kacok ié nyak kaboh iman zam-zam keu nyamé kaboh. Nyang ka geumulai. Kiban Hajah dan Suci mangat, "Alhamdulillah, ka duek keuh nyak kucerita." Ka kira aju, ka kira bagok lé phon. Ka kira aju kan watée kuék peusawat nyan ka kira aju, watée ipo phon ka kira aju, kupike ya trép u likot ka kira aju kan. Nyan trok keudeh u Makkah ka kira aju kan, nyan 8 jeuem dalam peusawat ka kira aju. Nyan trok keudeh bak Ka'bah watée tawaf meusipak keunoe gob ka reubah ka kira aju. Dikheun lé ureuëng nikira lé enteuk neupeugah lom teuk. Nyang aneh jih, kok barô sigoe geujak u haji, kok le that ceurita. Abu Paya Pasi turi. Peue hana turi Abu. Watée neujak saweue Abu, na tom geuduek binéh droen, hai neuk ka kira aju, na tom. Watée lôn jak u haji, hai nyak ka kira aju kan, watée kuék peusawat ka kira aju, na. Hana kan? Peue jeuet tanyoe jak u haji kok le dikira bak gob? Kana peureulée peudeuh-peudeuh iba. Teuingat lôn jameun dilée teuh Walidi surah kitab keu lôn geukheun tanda sombong ureuëng watée ijak ureuëng rumoh. Bi sombong bak gob cara licik. Trok jamé. "Assalamualaikum, Pak Haji." "Waalaikumsalam." "Biyoh, göt." "Hai ho teuh." Ya, hoi, ji basa meunyoe ka kawen ho teuh. Yo gohlom, adik abang sayang 8 buleuen. Biasa babaleue nikah ada abu lam kama peutamong. Mak ngon dapusi lam kama, tok pintoe-pintoe, buet dara barô, peuduek nyan bu ateueh banteue peuduek. Nyan hana payah meutasudok keudroe, sidok jih. Nyan tanyong lom, "Abang ék boh iték?" "Abang na sering pajoh udeueng, abang?" Nyan phon baru-baru nikah. Lheueh tapajoh bu, nam kumat bu sineuk inoe bak, keu lom, "Abang asyik keunoe ulée?" Icok lom. Tabak roh phon-phon nikah icok jih. Ka na aneuk meulhée, neusampôh babah bu bawah nyan. Neuwék keunoe, neuwék keudeh, lheueh neuuek bu, bu-bu dan sampôh. Nyang jameun icok aneuk ureuëng, teuka na aneuk ka ipeugah geutanyoe. Cit ka meunan akai. Nyan cit ka rukon droe lam rumoh. Hôi peurumoh hek, hek. Hana jak hôi. Nah, meunan. Jadi, Ho keuh, Pak lôn, kaboh ie man zam-zam keu jamé. Jeuet abang. Oh hai kadai lé, nyang kaboh ie ka lam cangkir nyang lôn jak keu lhèe. Ah, peureulèe peugah hana bi thèe bak jamé bahwa ka lhèe goe u Tanoh Suci. Licik that cara peugadôh amalan, sombong kana ibadah. Nyang kon cara peugah bak jamé. Dudoe jamé tanyong, "Ku Haji ka lhèe goe?" "Insya Allah, alhamdulillah, nyoe rencana keupeuet." Jadi licik that, makanya ibadah sombong. Beuklam na seumayang tahajud peugah bak gob. Beuklam kok mangat badan watèe keuh poh 4 kubeudôh aju. Alèh ku tahajud hana kuthèe ka 24 rakaat. Allahu Akbar. Bèk oh ibadah peugah bak gob. Ulôn nyoe tarawèh dua uroe teuk. Memang bak phôn ya, insya Allah. Insya Allah, bahasa phôn. Boleh, tolong sombong. Sombong ureueng karena harta. Harta nyan sombong ureueng. Karena jabatan sombong. Na sidroe ureueng kan maté mung. Cukup kaya ureueng. Kaya alèh nyan na jabatan lom. Hamba-hamba ramé, bajèe beursulameuh. Saboh uroe geuteubiet pakai guda. Jameun hana moto, hana honda. Pakai guda, bajèe beursulameuh. Meurumpok ureueng gasien bak jalan, geubeuet saleuem. "Assalamualaikum." Han seuôt, keubiet han seuôt, maté mong ureueng. "Assalamualaikum." Han seuôt. Sombong that. Kana jabatan tinggi, harta paih jai. Geubeudôh ureueng gasien geutarek teuh bak takue guda. Deuh. "Ai, peuleueh guda lôn. Peuleueh guda lôn, bèk kupeubloh ngon guda teuh. Hana muphom bacut pih. Hana turi lôn. Lôn ureueng kaya inoe. Lôn ureueng hayeue inoe. Jabatan tinggi, hartawan, rata sagoe harta lôn, han turi." "Lôn turi." "Peuleueh." "Han." "Hai, nyoe peue kuhôi neubuah. Kuhôi neubuah teuh. Kucok droeneuh neuk." Ah, ureueng-ureueng tuha gasien-gasien hôi-hôi gob. "Nyoe peureulèe seudeukah peugah." "Hana peureulèe seudeukah." "Peue cit?" "Lôn na hajat ngon droeneuh." "Peue hajat?" "Pajoh lôn sah bak punyueng, lôn bisik." "Peue?" "Neutikui. Lôn malaikat maut." "Malaikat maut?" "Nyoe, lôn malaikat maut." "Neubi siat jeuet, bak woe rumoh, bak peugah bak peurumoh, lôn ka meurumpok ngon droeneuh jeuet." "Hana lé, kah sombong that kah, kah angkuh that ureueng. Kaseb, kaseb." Geutarek nyawöng di ateueh guda, meutumpôk lagèe rhot kayèe. Hana pat peugah haba. Dudoe geubeudôh Malik Maut geujak lom geupeurupa droe ureueng gasien. Geujak, geujak meurumpok lom ureueng laén. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho neujak?" "Lôn jak keunan." "Neudong siat." "Jeuet." "Seudeukah." "Hana pèng lôn." "Kon seudeukah. Neudong siat." "Peue na?" "Lôn na hajat ngon droe." "Peue hajat?" "Pajoh lôn sah bak punyueng." "Jeuet neusah aju." "Lôn malaikat maut." "Alhamdulillah, ya Allah, ka that treb ka lôn rindukan keu ureueng nyang ka treb gaéb di pandangan mata lôn, uroe nyoe ka meurumpok ngon droeneuh. Alhamdulillah, ya Allah, lôn ka meurumpok ngon ureueng nyang ka treb gadôh di pandangan mata lôn. Syukur." Malik Maut geutanyong, "Peue na peureulèe woe rumoh lom? Jak peugah bak peurumoh?" "Hana peureulèe. Hana peureulèe. Lôn tarek nyawöng kiban bak droeneuh aju, tapi neupreh neubi watèe lôn seumayang dua rakaat, neutarek nyawöng dalam sujud." Nah, ureueng saleh. Keujeuet mangat tatanda ureueng saleh ngon ureueng salah. Ureueng saleh, óh meurumpok Malik Maut, geuyue woe han geutem. Di ureueng salah, geulakèe woe han geubi. Nah, makanya hartawan jabatan hana peue peuangkuh droe. Watèe talahé keunoe bumoe, peue na tabah? Taloe pusat neumè nyang-nyang geukoh, ya kan? Misalnya koh taloe pusat sampoe neuhat ka jeuet taloe keuieng. Meusapeue tan taba. Uroe nyoe ka na, peue jeuet sombong. Na rumoh sombong, jilbab sombong, peue-peue nyang na sombong dum. Hanjeuet sombong-sombong ata Allah peusinggah. Nyan sebab-sebab sombong. Maka tanyoe jeuet bak ie nyang hina bèk sombong. Kana jeuet bak ie sititik. Alèh nyan geupeujeuet lé Allah tanyoe, Allah Taala tanyoe bermacam, na dari tanoh, dari apui, dari angén, dari ie. Meunurot le. Ladôm lé apui sa cah. Lé ie bunyueng. Geujeuet geupeugah lé Walidi, ubat seuuem, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Geujeuet ureueng-ureueng seuuem baca, meuseu lakoe, "Kunoe kajak, kujak keudeh, kajak keunoe, kacok andok siat." Neucok andok neudong sampéng, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Keupeue kajak pruh tulông? Ureuëng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Seubeutôi jih ayat lam Quran dum mah tatem pakai. Lagée doa peurabon, kana lé Yasin, "Faja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Nyang meunyoe na apa nyang han dih galak lé ureuëng. Enteuk wahé teutap roi lakoe, enteuk hana dihôi lé peurumoh. Kadang na peumeriksaan na jak u panton bak ulée tutôp. Peumeriksaan, sim tan na sengka maté. Wa ja'alna aju. Ban deuh polisi, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Sini kak, sini kak, sini kak. "Wa ja'alna min baini aidihim." Sini kak, STNK kak, STNK. "Wa ja'alna min baini aidihim." Nyoe kak STNK ka maté, "Wa ja'alna." Nyoe kak ka jeuet tatilang, "Wa ja'alna min baini aidihim." Latih ka nyang geupeungeut droe ku teungku. Geupeugah takheun wa ja'alna han dih kalon, makin daheueng, makin hôi. Kon salah ayat, neubaca that ka tong ngon polisi, polisi pih nyan ya pai jih. Neuwoe inoe, jak u blang. Adakala ban neutulak pintoe, meucunggok uleue sudong likot pintoe, iep, plak, ai cunggok uleue. Han jeuet paih uleue. Na galak keu Nabi, rindu keu Nabi, sayang keu Nabi. Laqad karamna, muliakanlah, contoh akhlak Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, contoh akhlak Nabi. Nabi hantom popoh binatang. Maka uleue hanjeuet popoh. Teungku icoh teuh. Insya Allah han. Baca ayat. Peue ayat tabaca meurumpok uleue sidong? Allahumma lakasum. Ha, mubuet ju. Abu ka puasa meunan uleue. Neubaca teuh deuh uleue kan? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq. Aku minta perlindungan daripada Allah yang menciptakan subuh, min syarri ma khalaq, daripada keburukan makhluk-makhluk. Lhèe goe neubaca, uleue kundok itron kudeh yuk moh. Teungku, lhèe goe khalaq-khalaq ka bak aki. Bèk dong lé. Qul falaq min syarri ma khalaq ka bak jakrong. Nyang ka jeuet ju, berarti uleue hana mampan ayat, berarti payah plueng. Kon salah uleue neubaca ayat dak ka tong ngon uleue. Ayat dum lam Quran, man tanyoe beu-o pakai. Ha, maka jih binatang bèk, miong, miong jipopoh. Nyang sering popoh miong jeuet rinong. Teugeuluek geukuek ija lam uroe, su'um ija, ya miong, jikeunoe kaya, pam geupeuduek. Ew tu. Bèk lé, hana teuingat neuteukeudi tuleueng rusok lam pat jak murot. Hana teuingat na? Keupeue poh-poh lé miong, sayang tu. Nabi miong di éh geukoh ija, nyang ban akhlak Nabi. Itanyoe neupoh-poh miong, hanjeuet. Malah ya tawafina, ditawaf sekeliling kamu, kheun Nabi. Allah geubi manja binatang ngon ureueng mukmin kucing. Ha, neu kok indah. Allah geubi manja binatang ngon ureueng mukmin kucing. Walaupun hanjeuet makan manja. Teuh tapajoh bu ék di meja, plak taduek, pluk ék di meja. Ya kan? Miong. Aci meunyoe geubi manja ngon keubeue. Teungoh tapajoh bu, plak ék keubeue di meja, ho taplueng. Syukur Allah geubi manja kucing. Di miong nyan tapajoh bu ék di meja. Tapajoh keurupuk, iduek lakèe keurupuk. Aneh jih miong teuh tajép cindoi hana lakèe. Inan aneh miong ah, mulia miong. Tiada seumayang ka trok. Allahu Akbar. Ka trok. Eng, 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 bak aki. Bah inai keudeh. Ladôm ureueng eng, eng, pam geusipak. Teungoh geubaca Fatihah geuteumé sipak miong. Kiban cara seumayang. Bah inai keudeh. Ladôm miong tiada seumayang ka iéh teuh musala, geusé tapak. Ha, bèk meusujud teuh jih. Ladôm leumah akai geubaca ayat. Sabbihis. Iplueng miong. Nyang meunyoe baca sabbihis tujuan lét miong bateue seumayang. Miong lheueh plueng jigisa lom, baca ayat pokok plueng lom gisa lom. Bah inan keudeh miong bah wét-wét. Ladôm teungoh taduek Rabbighfirli ka iduek lam leumueng. Baca Rabbighfirli, enteuk cok miong pinah sampéng beudôh lom. Ladôm bak takue geumah, pam ipo miong. Keupeue meunan brok that akai? Ladôm miong teuh tasujud ilok dak likot. Paih tasujud nyoe keudeuhah dak likot, plak ilok keunoe. Paih taduek tahiyat ka meukurong. Nyoe meunyoe meukurong inoe kiban hi tabayang. Pasti jimita cara ineuk teubiet ineuk pok-pok nyoe. Bah inan tahiyat baca aju. Insya Allah 3 minét maté. Sabab itamong wilayah mematikan. Ha? Bèk ladôm ureueng jak lhuek dak likot. Ah, geulhuek. Tahayeuk baca ju geulhuek mi'o meurumpok baiku, ew, geutarek. Paine keudeh. Nyan sabab pernah kejadian jameun. Ya, makanya binatang beupoh sayang. Sidom lam rumoh. Meunyoe meurumpok sidom le-le, yue kheun meunoe, "Wahai masyarakat Nabiullah Sulaiman, teubiet lé gata lam rumoh lôn, peugöt umpung di luwa rumoh lôn, bèk lôn sampôh keunong gata eunteuk sakét, teubiet u luwa." Teungku ék deuh deungoe, meunyoe hana dideungoe, cok sidom boh lam punyueng. Ka tapeugah nyan, tanyong bak abéh-abéh lom. Ha, bèk plè minyeuk gah. Kadang sidom teungoh intat linto kadang. Maté meujungkat aki u langét. Nyang seulamat seulangké sidroe. Iplueng rab binéh jak peugah bak dara barô, "Linto kah maté keunong minyeuk gah. Bak awak lôn beulôh." Nyang geumeulot tiep-tiep thon, akai Nabi hana geucok. Iklik dara barô ateueh peulamé. Maka jih bèk poh-poh sidom. Kiyong mah lam blang. Ladôm dua boh desya. Desya peurtama cok kiyong mah tiep teujalan. Peurtama teutôp gob, keudua meunyakiti bau, bèk héb. Nyang keudua, desya poh binatang ilanya. Ladôm piléh lampang, boh lampang, cut ujong peuduek dateueng. Kadang nyang neupiléh aneuk, tinggai mak, iklik aneuk lampang, mak, adék lampang. Ka peutheun aneuk hanjeuet mak cok umpang ka icut, mak kon adék mantong, maji-maji dalam. Kok brok akai ureueng. Bugöt akai, bèk poh-poh binatang, sayang keu binatang. Ha? Ya, karena tanyoe geuyue sayang keu binatang. Boh kai lé, tanyoe geupeujeuet meunurot le-le apui sa ai cah. Ladôm le ié leupie ya. Seungab keudroe. Ipuong keu ilakoe poh 8 beungoh ka poh 8 malam gohlom meupeusieng. Leupie, le ié. Aladôm le tanoh teutap hana kuat jak. Meukeunong hana trok. Le tanoh. Ha. Aladôm le angén nyang wét-wét. Le keunoe le angén. Seupôt-seupôt poh 4 kacamata sapo-sapo ngon lakoe lagèe ureueng keureuja peurontok. Nyang aneh jih lakoe mé Honda peurumoh duek likot duek fang lom. Ha. Uem lakoe, pruet lakoe lagèe yong ma. Ladôm tatanyong, "Ikah peurumoh ngon pui magun?" Peujeuet ka tanyong, "Hai yong ma ka kamé ikah ngon pui magun?" Pajoh makanan hana rem-rem. Ladôm makanan tageuboh lam piréng geumé bèe-bèe patah pingan. Pajoh leubeh-leubeh geubanci lé Allah, walaupun halal. Hah? Leubeh makan. Ya, keujeuet rumoh nyang geucabot beureukat lhèe boh rumoh. Keujeuet rumoh nyang pernah basi makanan geucabot beureukat hana lé. Keujeuet bèk basi-basi makanan, jok teutangga. Hah? Jok teutangga. Tagong gulèe pliek dua boh beulangong, saboh beulangong raya, an lhèe geuh rumoh. Lakoe, aneuk, gobnyan. Aneuk bayi, kiban pajoh gulèe pliek bayi. Pakon geujok teutangga saboh bangkong, kriet maté kriet. Nyan kuah pliek geupeuseuuem, boh puték ka timu. Kuah ka tho. Eungkot surée geupeuseuuem-seuuem ka itam, geubeuet u lakoe beulacan peue nyoe. Kon beulacan ka itam eungkot surée. Pakon hana jok teutangga. Aneuk dokto, tasakét teungoh malam soe bantu. Hana jak woe dokto pat Banda Aceh keudroe. Teutangga jak. Heuh lé, heuh lé. Beudôh teutangga ka jijeungok rumoh nyan lé, soe sakét lah. Ijak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pakon, Teungku?" "Mak aneuk miet sakét." "Oke, ya Allah," geutamong teutangga geucok minyeuk gah ngon bawang geupleue bak rhueng. Hop lé. Itu biet su, nyoe baru merasa, merasa aman jaroe gob. Nyan aneuk dokto. Tutong rumoh teungoh malam, soe nyang bantu phon? Teutangga, padahai aneuk neupeumadam keubakaran dinah, tapi nyang peu-ie phon soe? Teutangga geubeudôh teungoh malam, geucok droe, geurubang geurubung, geurubang geurubung, ateueh rumoh tanyoe nyan hana geuthèe, ie lubeueng peue nyang ie-ie ai. Akhirnya watèe kalon rumoh poh 3 malam baru sadar, "Ya Allah, peujeuet ngon luweue sempak." Hana sadar geuh nyang geusiram rumoh gob ngon luweue buntong. Teuh lheueh maté apui. Teungku Haji, hana tamat-tamat sideh. "Ya Allah, hana kuthèe, hana kuthèe." Di ureueng paih hana teumé kalon di luweue gobnyan meunoe teungoh sibok kalon apui. Nyan ban rupanya akhlak teutangga pada tanyoe. Makanya ngon teutangga baik-baik, bi kuah-kuah, meujok-meujok, bèk basi rumoh. Boh dien beungoh geucawoe. Hana bagi-bagi keu gob. Watée kacok uroe ka meukeubah-keubah barô hôi gob. Hai nyak ka pajoh boh drien. Ah, ék lôn, hah, pat. Bai cawoe lé aneuk miet ka meukeubah-keubah. Miwa ka meubusa ka boh drien, pajoh ju boh drien Medan. Boh drien Medan bak ka basi. Makanya bék krit-krit. Ah, ureuëng le ie leupie, ya. Le angén wét-wét. Ganyang kuat wét-wét bak jalan na mangén ureuëng. Beu-beu, oh, wét-wét galak. Ladôm dara barô ngon linto babah lé nikah cit geuheu gob. Biasa mong buleuen nikah duek rumoh hana jak taho teupok poh 4. Beudôh dara barô cukéh linto. Neueu gob, neueu gob. Gob meuteupok maén droe ngon linto lagée droe duek inoe rumoh tatuoh talakoe. Ka kheun talakoe nong pu. Di nyang jak bak jalan jih bak lé nikah cit. Imé peurumoh, lewat bacut cukéh peurumoh. Na ka eu gob, na ka eu gob. Iduek keudroe rumoh lagée kah, lagée gasien pungo tiep uroe lakée maén. Jadi, nyang putôi toh nyan. Nyang i rumoh peugah göt ata bak jalan, nyang bak jalan peugah göt i rumoh. Udeb gadoh bandé-bandé ngon gob han teunang. Kiban cit lagée na droe ju gadoh bandé-bandé ngon gob. Bék le angén kuam wét-wét, bum wét-wét bak beuet. Ah, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet pahala lagée kunjong ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet pahala lagée jak intat manyét 1000 droe kuburan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Lhée boh pahala jak beuet. Ku indah-indah. Geujeuet ureuëng jak beuet lagée jak kunjong ureuëng sakét 1000 droe. Pat na kunjong ureuëng sakét 1000 droe, ci jak sigoe. Hareuem po. Takheun na 1000 droe, hai tajak tanyoe. 10 droe sakét droe teuh. Makanya kok le pahala jak ureuëng sakét baca doa. Doa paling singkat keu ureuëng sakét, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ladôm jak ureuëng sakét, jak pabé beulimoe gob. Duek binéh ureuëng sakét kacok beulimoe saboh teuk. Na boh apel tageumé camat Nasikin, keupeue, keuneuk sép boh apel. Di ureuëng sakét teuranjang geucungok ka isi lom. Keupeue lagée akai keudroe baju-baju dagop. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet pahala lagée intat janazah 1000 droe kuburan. Pat ka taintat manyét 1000 boh kuburan? Maka jih adék-adék nyang ék beuet beungoh cok kitab jak mé. Keudeungon ho nyan intat manyét. Peue intat manyét saboh-saboh? Pahala ék beuet lagée intat manyét. Troh di balée pét, walaupun pét. Nyang penting lagée nyan. Nyang ban. Alian soe beudôh dari rumoh jak deungoe beuet pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Cok soe seumayang 1000 rakaat. Hana, makanya pahala jak beuet cukup tinggi. Maka jak beuet hana wajéb jeuet, wajéb jak, jak ju lé. Duek aju singoh, sami'na wa ata'na. Deungoe taat. Tateuh-teuh sallallahu ala. Kheun katôb nyoe, ka mangat beuet uroe nyoe. Wah mangat keudroe neupet meulikot. Makanya lagée nyan, nyang peureulée peugah tanyoe geupeujeuet beumacam lé Allah. Dari ciptaan Allah tanyoe dari kandungan lhée macam. Mani 40 uroe, darah 40 uroe, daging 40 uroe. Nyang keujeuet tanyoe pernah taduek lam rahim mak, ya. Baleh, droen pawai jeuet keu mak, pawai jeuet keu aneuk. Awai jeuet keu aneuk, keu aneuk. Lam kandungan mak na rahim kan? Ha. Watée mak kandong geutanyoe jameun, mak ka na pajoh sambai kan? Nah, tapi watée pajoh sambai hana sapat ngon aneuk, dilindong lé rahim. Nyoe sapat sambai ngon aneuk, watée lahé mirah punyueng. Watée mak kandong tanyoe pajoh lincah jameun, tapi lincah ngon aneuk beda, dilindong lé rahim. Nyang keujeuet, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng putôh silaturahim, han tamong syeuruga. Maka jih, nyang geukheun makna silaturahim, ureuëng nyang ka pernah beungéh sambong balek, nyan silaturahim. Nyoe tanyoe uroe nyoe hana beungéh-beungéh, kok gagak akai. Wajah-wajah mencurigakan. Han mencurigakan ka toe-toe keuneuk meuninggai. Peue maté-maté barang ka lheueh meutuléh, adak meureuhong ka tajak meuninggai. Maté ka lheueh meutuléh, hana peue yo barang ka geuteutapkan. Nyang yo tanyoe lheueh maté pajan kiamat. Adak meutaéh lam kubu tamat-mat tanoh keudroe teujeuet. Taéh keudroe troh lé ureuëng. Tanom lé pajan meuninggai, sayang seupôt, peujeuet. Leubah dah. Ikah treb ka meuninggai, baru 500 thon. Ya Allah, 500 thon kok treb kah? Hana treb, sampai lôn 4500 thon. Tapi lam kubu hana rumpok peugah haba. Karena ureuëng watée geukheun alam barzakh, watée mantong deuh takalon putéh nyang gohlom alam barzakh. Teuh alam barzakh, teuka lheueh geutôb tanoh baru geukheun alam barzakh. Makanya, pertanyaan lam kubu mandum terjawab dalam sembahyang lima watée. Nyoe kan? Lam kubu, "Man rabbuka?" Teuh Tuhan gata. Lam sembahyang terjawab. Cit nyoe lam sembahyang terjawab mandum. Allahu akbar. Soe Tuhan gata? Allahu Rabbi, na taseubut lam seumayang. Wa man nabiyuka, toh nabi gata? Teujawab pun dalam seumayang, bak tahiyat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lam seumayang cit teujawab. Wa ma imamuka, toh imum gata? Lam seumayang pun teujawab. Nyoe kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, dan seterusnya. Ummul Kitab. Wa ma imamuka, toh imum gata? Quran meujaweueb, kana lam seumbahyang seulalu tabaca Quran. Geutanyong lom, wa ma kiblatuka, toh kiblat kah? Lam seumbahyang pun teujawab. Nyoe kan? Allahu Akbar. Langsung ada kiblat. Wa ma kiblatuka, toh kiblat kah? Meujaweueb laju Ka'batullah. Wa ma ikhwanuka, toh saudara kah? Lam seumayang pun teujawab. Wa ma ana minal muslimin. Mandum teujawab. Maka pertanyaan di alam kuburan nyan jawabannya dalam salat lima waktu. Meunyoe ureuëng beu seumayang, nyan ka jeuet preh-preh. Karena pertanyaan lam kubu, jawaban jih dalam salat. Nan seumayang. Nan seumayang. Rukun seumayang, ha. Insya Allah laén kali tapeugah lom, jeuem ka poh 11.30, peusan Walidi 'oh noe mantong bunoe 11.30, supaya mangat tanyoe tameukhanduri.